ng mem bifiè bite bia kar me aval ane ye nzame a nga lôm émoane ya yésu khrist é si ñi été naa a zu wu asu mam abé maa ye wa yem ne yésu khrist a nga wu kuruwa ayôp kaa amu dzé a nga wu abé ya ñe ve bèè yang yésus a nga yebe naa a wu a nga wu asu wa ya ma asu dam amu dzé ki

abuiñ bone befe é nga bera abelé ôsu vala ve be lume zame mvus ane be nga bo abé éyôm éyong nzame a nga lôme ndôn na ézu tsam si ñi na é mane adziane bôt beté ane a nga nyi bôr mbo'o noé ya a ngaa ye bone ba belaa ya fabe mimbo me mé milaa abbe bôt mom beté be nga bera ba abu bôt befe bôt beté bese' be mbe be kobô nkobô mbo'o

édaa e nzame e a nga tobe famile y abraham naa é bo édzé émin édaa nzame a nga vebe atsiñ atsiñ été é mbembembah atsiñ nzama a nga te atsiñ té na bôr be yem aval avé éde be ne nyia zôsô été nzama a nga dzô be naa a nge mi bo atsiñ di melo minyong meleb yen anaa atsiñ nzame a de di nzamea a dzô naa me ne ésaa nzame wonan étam ô ta'a te tele me be zambe fe ôsu ô ta'a bo ngule melan é ne nkpwelan nga tele medzôm éfe ôsu nga kul dzame bong ôsi nge dzôm é ne éve'ela élé nga ko' ôta'a tore éyôla nzame étu tore simana môsabath a telé wô ki môs tôô ne éki e ne wa yiène wa kañ nzama semé ésua ya nñua a bi mbembah ba simane bebo wo yine kia awiñ mbôt ôta'a a ño énzaminengal e wo yiène kia awu ka bôr mbôr adzô

éyoñe bi tele meve'ele été n bi ntua a beba ya kui naa bi bo zame melo bi ne dza'a zame yésu na a volô bia a volô bia éyoñ ése éyoñ bia sili é do ve bi ne édeda mevak éyoñ bia bo zame mewôk ya éyoñ bia ke'e bia beben be yésu krist na a ba'ale bia ézene émieen a kômô